Awle, hi ei lo hriet ta angin, ama hi SK Sitlhou a nih a, khawvel mihriem a hre naw bek bek an um naw a. A san chu a um inhut leiin a hre naw bek bek hi an um naw a. A bikin nuthlawihai khan an hriet, nuthhlawiin an hriet rawn a nih. Vawizan chu hi interview la ngai tiu a, zawna tam tak siem ei ta, a dawn thei naw a ni chun, hi lai hin ei zuk ben thlak pei ding a nih. Ei nuom nuom ei hung indawn ding a na, tuna hmasa taka hnam tieng pang hang indawn phawt ei tiu. Hmar hi iem i ngaidan, a chin am a lien, Hmar hi? Hmar hi, i mi indawn si chun chu zuk hril ka ta. Hmar hnam hi ka ngaidan chun a chin am a lien maw. Hi chu mihriem chunga innghat a na. Ka zuk tina san chu, mihriem khan a pawm dan kha maw. Lien deu a pawm chun Hmar hi a lien a. Chin deu a pawm chun chi trek a ni chu. Pasal mihriem hi lai tak hi a hriet chu hril khawm an tak a. A san chu huop zau deu a Hmar hi ei pawm chun a lien a. A san chu ken Hmar ka lo fepui dan reng reng zuk hril lang che. Hmar ti chu history ṭha tak nei a nih. Hmar ti meaning hai khawm um a ti a na chu kei ka lo fepui dan chu a lien ve a. A san chu ei pi le puhai kha tuhin sim Hmar sak thlang ti ang deu khan, kha khan Hmar tienga inthoka hung po kha, kha kha hming chawi khan kei khan Hmar hi ka zuk pawm el a na. Le khan northern side inthoka hung taphawt chu Hmar an ni tiin ka zuk la, kei ka pawm dan chu a lien taluo. A na chun mihriem chi trek ei pawm chun a chin el ding a nih Hmar hnam hi chu chu. A na chu lien deu ei pawm chun a lien ding. Chu chu ni chu. A mihriem chunga innghat a ni chu. Tun nuthlawi tieng pang hang lut nawk ei ta. Nuthlawi hi iem i ngaidan? Ieng leia Hmar lai nuthlawi ei pung am? Nuthlawi maw? Nuthlawi hi very interesting question a ni chu chu. A san chu hla phuoktu khawma thlawi buong zun ngai a na ti kha a um a. Nuthlawi hi chu kei ka ngaidan chun nuthlawi hi chi hni vel ka ṭhe chu maw. Dithlangna leia thlawi an um a. Chun vangduoina leia thlawi an um a. Chu chun mani insiem form thlawi ei ti dim. San chu nuthlawi tam tak hi chu chu pasal thina tuok ei ti dim maw. Le insung harsatna leia mani thum loa inṭhe hai chu chu nuthlawi vangduoina. Chun mani dithlangna leia thlawi ti hai chu hi an innei a na chu tawng khawp lo an dit tawk naw leia inṭhe hai chu dithlangna leia thlawi ka ti el a. A san chu nuthlawi ei ti chun pasal bo tina kha ni phawt a na. Hi lei hin kei ka ngaidan chu nuthlawi chu chi hniin ka ṭhe a ni chu. Nuthlawi vangduoi le dithlangna leia thlawi. Dithlangna leia thlawi chu amana ṭhe hai kha dithlangna leia thlawi ka tina. A na chu nuthlawi taphawt hi zuk ngai si tel ding khawm chu a zuk ni hran naw a san chu. Chuong lai zung chun i hawlim lai zuk ban ta la, nuthlawi vangduoi chu ieng tin am? Aw, nuthlawi vangduoi chu, chu tin ke tai tieng deu khan maw, nuthlawi vangduoi chu a pasal le buoi, family problem le inṭhe hai khawm khu hi thil um thei chu ti hai le khan. Kha kha ama a nuom naw sa inṭhena ni le khan hai kha nuthlawi seng seng nuthlawi vangduoi ka ti ni chu. Chun pakhat kha iem ei zuk ti kha, Nuthlawi ieng leia ei pung am? E, Hmar lai maw. Hi hi chu an ril khawp el. Thu min dawn kha ieng leia nuthlawi Hmar lai ei pung am? Hi kei hi lai thu hi poimaw ka tina san tak chu, tulai innei hai reng reng hi hi a bul ei thaw suol niin ka zuk hriet a ni chu maw. A san chu dunghak eini lem chu a tlangpuiin vaihai style hi la lo ei ni chu. Vaihai chu arrange marriage ei ti, eini chu love marriage ei ni chu. Love marriage a na. Love marriage chun infuom tak a na. A na chu ei thaw suol rawh. A na chu tulai hi, tulai ti dim ieng leia nuthlawi ei pung am ei ti chun, kei ka ngaidan chun hmangaina hi a vang ta a. Zuk ti el ti. A ṭhen chu rosum leia hmangaina. A ṭhen chu tulai chu ni ta, a motor khal chu nal te. Zuk ti le nuhmei ṭhenkhat chun min zuk dit el a ni chu. Ama chu hausa i dan zuk dit el. Ana chu hmangaina um hlawl lo chu, an innei pha sawt ta lo ni chu khang ang kha. Ama chu hmel ṭha te, hmel ṭhat lei ringawt a innei khawm pui sawt lo ni chu. Khai kha nuthlawi an hung ni nawk pei ta chu. Chun zuk en lo la, a motor chu changkang deu, hi pa hi, an dan zuk dit el nuhmei. Ana chu huva, i tina mi family kan siem ding ti kha hisap pha ta lo an ni chu. Pathienin mihriem hi innei dinga siem mei mei ni lo chu. Thutiem ei hai la hai lem chu, a rinum harsat huna khawm ti ni chu. Kha kha um ta lo chu, motor khan kha kha kop lo ni chu. A hmel khan kha kha intiem kam nai tiem kha kha kop lo ni chu. A ṭha deu chu ti lei ringawt an va baw. Ama chun motor a nei ni. Ama chun sum a nei ni. Ti lei an va baw kha. An innei hun a le. Ti ei te. An innei pha pha le an ring ang kha ni ta lo. Hmel a hung chuoi a ta. Tangka sum hai khawm. A hnar bo na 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 ta hung bo ta la. Chu na pha pha le um pei ta lo hai. In tieng an hung kir ta ding. Hmangaina um lo a. Chu khang vel lei khan nuthlawi hi ei pung a ni chu, kei ka en dan chun maw. Chun ei nu ei pa hai kha, ei zuk en a. Ei nu mani a zuk dam naw, a zuk rethei met chun, an lunginsiet ngawi ngawi a ni chu. Ieng leia, ei awi lo nang khawm in mui pa kha lo indon. Ieng leia nu pa, in inhmangai am. Lo indon sin reng reng la maw. I pa hi a rethei a, ka lunginsiet pek pek a ka nei ni. Ti ding. Naw le, i nu hi a rethei ta lo a ka nei, a ti ding a ni chu. Chu chu le hmangaina innei ni lei khan, harsatna min an tuok chun, hmangaina kha nghet deu deu a ni chu. An ni a, kha kha true love ei ti ding. Tulai kha kha um ta lo a ni chu. A motor a ṭha deu, sum a nei ti leia innei khu kha, a tak marriage life. Kha khan hung pal pha pha le ni ta ngai lo, kha lei khan an hung inṭhe ka um pei ta la. Chu, chu, chu. Khang lei khan an hung ṭhe nuthlawi pung a ni. Kei ka thlir dan a ni e. A ṭha e. Felfai takin mi hung hril pek a. Hang fe nawk pei ta maw. Zawna pali, a pathumna. Hmar original, Hmar thisen ngei an ti hlak le Hmar pawm, Hmar thisen ni lo hai hi iem nang i ngai dan? Hmar original le Hmar thisen ngei an ti hlak le. Hi Hmar thisen ni lo hai hi iem i ngai dan? Nang. Ka zuk hriet thiem, ka zuk hriet thiem. Hi lai thu hi ka zuk ngai poimaw pakhat ve a na, hi kei mi lai thu tak hi chu chu. A san chu Hmar hi ditthlangna a ka pawm ve a na. Chun kei anga ditthlangna by choice ti ti a. Not by blood ma. A pawm hi mihriem tam tak ei um ka ring a. Chun hei ti ta mei mei la ei veng khawm. Ma. Ei hei ti zuk hril naw na chu. Ma. Ṭhiek a lut khawm an tam an um a, a lungṭau a lut khawm an um a. A kei khawm hi, in hriet ding chu lungṭau a lut ka ni chu. Ana chu hi a tulai khawvel hin, ei zuk en a, hi poi ka ti hlak a. Hmar thisen ngei, Hmar original ei ti hlak a. A hieng lai hi, i thu min don kha, ṭha ka tina tak chu, ka hril nuom pakhat um a, hi lai thu tak hi. A san chu, Hmar ka nih, Hmar thisen ka nih titu hai nam a naw le Hmar a ditthlangna le hung pawm haiin a tu hi hnam maw, an hmangai lem ti hi zawna a thlirtuhai khawm ruok chu, tu khawm ruok chu ka zuk pek nuom a ni chu, a san chu. Hmar original inti bawk maw, Hmar thisen ka ta awm chum bawk. Hmar rorelna kal ngat ngat. Ti ra maw. Hmar thil thaw taphawt soisel char char. Inpui infan an dawl le pe nuom lo. Ana original ka ni ta awm chum a ni chu. A tu le khawm Hmar original sa ieng a mi le inrem thei lo. A unau ma. A inkawl. An hotu le khawm inrem thei lo. Ana chu Hmar original inti ni chu. An le Hmar by choice ti ngai te, a ditthlangna leia Hmar hung pawm. Rorelna po po hlawp a thei tawp a. Maw, inpui fan ti ra, HYA, HC, iengkim a ṭul taphawt inro lo a petu. Hnam sukhnawktu ni lo. Hnam ta dinga ban poimaw lema ṭhang. Mihriem an um nawk a ni chu na chu. By blood ni loin by choice leia. Kei hi lai hi le hin ka ti hlak a nih. Hmar ka nih, Hmar chang ka ti awm va chum chum ne khan. Awm va chum chum pa hnam ta dinga hnawksak. Maw, ei ti ti. Hnam thil le inhlawn thei lo ne khan Hmara hung inpe. Hmar ka nih tia Hmar hnam sukvultu maw ei ti ding. Hnam ta dinga thil ṭha thawtu kha original Hmar ka ti lem a nih, kei chun maw. A san chu ieng am. Hnam chawisangtu, hnam hmangaitu hi ei poimaw ni chu. Ori ei inti a. Hnam ei kal a, mi le ei suop ei unauhai le inrem thei lo nek, inrem thei lo a ei um nek khan. By choice a, ditthlangna leia Hmar hung zawm a, hnam hmasawnna ding, hnam ta dinga, hnam hming sukṭhatu kha a hlu lem a nih. Kei hi le hin, hi lai thu che chu Hmar thisen Hmar original duplicate ti tieng pang hi chu ṭha ka ti a. San chu min hnam ta dinga thil ṭha an thaw a, Hmar hnam an sukvul a, hnam an sukmasawn a ni chun kha kha original Hmar a nih ka ti tawp a nih kei chun ka ngaidan chu maw. Aw. Lawm a um e. Fel tawk tan mung hril pek a. Tun question number palina hang lut nawk ei ta maw. A hmel si khom ni lo che i lak le am i ruol thlak hai lak hi nau pahni dam, pawl li, pawl nga, thaw chen khom nuhmei, nau le te nei khom an um ta. Nuhmei hi i hmu zo hlawl naw am, ieng leia i nei naw am? Ieng leia i la nei naw am? A hieng lai thu chu chu. A hril pei khom naw a, san chu a hmel si khom ei ni naw ei ni hi. A mi an thiem hai chun nal an mi ti a, a mi an thiem naw hai chun chu chu nal an mi ti naw a maw. Chun hieng lai hi, nuhmei hi ka zuk mawsit deu hlak a kei. Ka hmu zo naw ni lo, ka hmu rawn taluo hi, ka buoi lem a na. Chun ka buoina pakhat chu, ka dit haiin mi dit lo an ni chu. Hi lai tak hi chu maw. Ei dit haiin mi dit lo chu. Kha kha na ka buoina chun ka hmu zo naw ni loin kei hi. Thlang ding bik ka hriet naw. Chun senior a um hi maw an tak ve a ni chu. San chu thlang ding kha inhriet ta lo. Ei hung buoi deu deu, ei hung buoi deu deu maw. A tam nuhmei lem chu tu khom pui hin. Ṭhuoi ding ei zuk ti zat hin. Nuhmei hai hin thutiem hi, thutiem a hin an ring um ngai naw a. Kum tin hin, December in nei ding dam an hung ti hlak a ta chu. A tak tak ei lo sawn. Ni ngei tang a te hi chu chu hoi te, ei sunghai call dam. Tuta ṭum chu December hin nuhmei ka nei ding ka ti pek hlak a ni chu. A hun hung tlung pha pha nuhmei an mi hlem naw. Chu chun mi hlem pha pha le ei sunghai call hril ding hre ta ngai lo. Dik chu chun a hieng lei vela ku hi maw. Nuhmei lei ni tak a ni, an ni mi hlem hlem naw ei si na chu. Na zuk awi mawi ding um naw an ni evi chi hla na maw, evi chi hla reng reng chu kher hril hnam an ni lei khan. Ka zuk hriet thei vela nuhmei. Hieng lei vela ku ela a lan fu naw, fing kot le man ko lan tu mi chu lawm tho naw ni. Ka ti la. Lawm um e. Hang fe nawk pei ta, question. Nang hi i um inhel bawk a, sak le thlang sim le hmar i phak el a na, inzin ngun bawk a. Hmarhai mizie le an um dan, i hmu dan, mi hril pek thei i ti. An fel am, an fel naw? Inzin chu kan zin ngun e, kei hi i mi inzin pei ka na maw. Kan zin ngun. Hmar hi chu hnam ṭha ei nih. Chal ka ti. Hmar hi mi suol hnam ei ni ṭhak naw. Chun lut thei nawna khu khom ka nei naw bawk. Ka fe fe nan fel. A bikin Manipur lem chu chu inhawi ka ti nih. Churachandpur hai ti hai lem chu inhawi. Chun khaw te deu deu khom an hawi a. Hmar chu mi fel ei nih. Ei fel taluo. San chu ei lungril hi a ṭha. Hi lai tung ta ta chu kei chu kan zin a chun Hmar chu Hmar ṭawng ka hriet phawt chun chu ka hlam mu maw, ka lungawi el a ni chu. Leiin Hmar ka hmu dan hi chu chun fel ka ti a chun, a Manipur ni sien la, a Mizoram ni sien la khom. An fel i, an fel ka ti kei chu. Lawm um. Hang fe pei naw ei tih. Nunghak senior hai hi Ieng leia an sie nia ram? Iengtin am thaw ding? An senior na hi. Nunghak senior hai hi maw. Nunghak senior hai hi an zuk senior a sat tak chu. Hi lai chu chu. Nuhmei chu an senior naw ding ti chu chu. Ana chu nuhmei senior reng reng chu an tumin ril ta loi va ti ding maw. Tumin sang a ni lai zing an tum kha an ril ta lo. Ti, ti, ti. Duthusam zawng ti ngai ti. Duthusam hi an zawng ta lo le hi nuhmei hi an senior hlak a na. A san chu parte hi ti ro. Parte hi mawi naw tik hi nei ṭhak na par reng reng. A mawi naw ti par hin voi khat mawi hun a nei. Ana chu a mawi hun ku kha an nin an baw pel chu an senior hlak a ni chu. Chun a san chu ieng am an dit thlang na kha. An duthusam in ril ta lo le nuhmei chu an senior hlak a ni ka en dan chun maw. Chun ka ngai dan chu nuhmei senior hai chu chu. Ei hnam hin population ei mamaw ta le hin. Mihriem hi min love is blind an ti ka ti. Nuhmei in an ṭhing ka ti ni kei senior hai hi. Chang kam ding an nawm. Pasal ruol in sa a te naw in awk ding ti ro mi a tam ta lo. Nuhmei ni lang maw. Nang anga hmu zo naw an tam a ni chu maw. Kei chu ka hmu zo maw. Nuhmei maw, nuhmei ni lang senior ni lang chu maw, pathum pali kui maw, ka ha ka ro ta lo nuhmei ka lo peng naw aw ka ti lai, nuhmei ni lang chu chu maw, nuhmei. Khu 5 minutes sung am pathum ka kher hluk thei ding. Na chu chu thuruk chu ka hril naw ding cheu, ka hril ṭhak naw ding cheu. Nuhmei ni lang maw, an ril a nih. Nuhmei kui na si, i mei te ding silai kap mi chun silai hmang thiem an ti. Maw. Thal kap mi chun thal hmang thiem an ti. Nuhmei hmang ro hmang thiem lo hai a. Senior ding reng ha chu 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 nuhmei. Hmang ro hmang thiem naw le ni. Chun an duthusam an ril ta lo le an senior naw le ni. Khang vel le a kha ni kha senior. A tawpna tak dingin maw. Ei Hmar Christian na hi iem i hmu dan, ei fel tawkin i hriet am? Iem Hmar, oi ti. Hmarhai Christian na hi maw. Eini Hmarhai Christian na hi iem i hmu dan, ei fel tawkin i hriet am? Ana ring bak zetin i thu min don hai chan ril thei. Hmar Christian na hi maw. Kei chu ei fel ta lo ka ti a maw. Hmar hi ei fel ta lo lei kui hin a ti hlem kui tam naw ta lo ta chu. Hmar chu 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 maw, hmur thlor ei ti dim. Ei hmur chu thlor ṭha ni, sakhuona chi hin chu chu. Mak deu a ni aw. Thawṭannia zu dawn ngawi ngawi pam khan nilai zan thurul ding chun pulpit chung el a ni. Um dan chu. Ei hmur hei thlor dan chu chu. Gospel thing chu chu chu. Ni leiin ei Christian nina hi maw. Ei ṭha ta lo Hmar hi. Ṭha ta lo hin a ti hlem ei tam pha kan ta chu. Busi reng reng hi bu original nekin en roman an zap fai hma chun chu chu. Bu chil ta hla. Hri naw nim hri zo la. Ei chu, bu ei chil zo ei chu, um kha ti. A duplicate a ori ei ti hai kha nal lem ding. A ping khom a nal a ni chu. A size khom. Hi chu chu bu tak a ni ti na chu chu. Leidar maw ei ti ding. Ei chu zapa hri zo ti na vung hmang a ni chu. Hieng a ni chu. Nakie huna chun Pathienin tawtawrawt hung pha pha chun duplicate original chu hri tho ta na chu. Tawtawrawt ri hma khom ei hriet thei ni chu ni Hmar ei Christian na chu maw kei en dan chu. Ei fel ta lo mi fel ei tam ta. A fel naw naw koi a thlor a hi ṭhang naw. Maw. Ei fel ta lo kui hi kei chu chu a kawng khata dingin ka ngaituo a. Pathien kawng pui a lun hai el ti ka ti hlak ti ti. San chu a suol ei um ṭhak naw a ni chu. Ei fel ta lo. Thil ei thaw ta pawh inlang ta lo ei ni chu. Chun hi lai thil pakhat u hril nuom pakhat um a nih. An veng hming chu hril naw ka che a maw. Chun an hnam khom hril naw ka che a, kan zinna pakhat. Mak ka ti zan ni hai kha chu. An fun. Ka fe a zu dawn. A fel naw kha chu inkhawm lo. Maw. Kel le beram kha ei ṭhe thei tawp a ni chu. Ama chu an fel, ama chu fel naw ti kha ei khik hlak thei ni chu. Ka ngaituo a. Rorelna ni khawm anni veng kha chu thlang a chi, a chu san hoi hmel ka ti. Eini chu kha kha ni ta lo a. An hoi ding maw. Eini ta lo, ei fel an lang in um ta lo. Ei a tar e. A suol ding khawm ei um a, ei fel ta lo, ei Christian nina hi maw. Ei ṭha ta lo le hin kei ka ngaidan hin mi suol ei tam a ni chu. Thil reng reng chu a hlum ta lo khawm hi a ṭha naw. Hieng ang deu eini hi ei va fel ta lo le hin an lang naw, a sungril hin a ṭha naw ei tam. Ran ding maw. Ei hriet thei naw. Hi va heaven a um pa ma lun hai le ka nei lai chu chu. Hi hi ka hmu dan a ni chu maw kei. A san chu mi fel ei ni Hmar chu. Ei fel ta lo na ta te hle mi tam a. A hlor hlor ti ngai te. A hle hle maw. Chun thuhril thiem thiem. Suol ei tam a. Chun a chu in ei lang thak maw. Ei Christian nina hi phawn ei hmang a maw. Hi hi a khawlai hmun khawm ei ni. Ei ralthuom hi gospel chau hi ni ti hla phuoktu mi te la. Hi hi phaw ei hmang hi Christian nina hi mihriem ei tam ta lo ta san chu. Inlang lo mihriem en a hi mawi tum vong a na ta sungril a maw. Infu lo. Kha kha ni chu. Mi chun Christian chu ṭha deu an pawm a chu. Mihai chu a tak a hlem khawm. An nungchang an lang a le eini chu chu chu. Ṭhat ei ni ei nuom pha le ei ṭha, suol ei nuom pha ei suol, ei Christian nina hi chu chu luhai um. San chu dei bawk lo, lum bawk lo khang kha a um a ni chu maw. A bui. Hang fe nawk pei ta. Tulai Hmar artist a hi iengtin am i ngaidan? Ei ngaisang tawk am mihriemin? Ei Hmar artist hai hi maw. Kei chu, a thieng thieng a ti ding chun chu, ei hlutsak tawk naw hin chu, ka zuk hriet e. A san chu, artist hi, eini hai ei chawimawi ngai a. Mani eini hai ei chawimawi naw chun anni hin vawr lar thei lo ding a ni chu. Hi le hin ka en dan ni chu eini Hmar artist hai chu an fel hi ka ti a. Chun, iengtin a ti ding am a ni, hi lai thu hi hung bel sang hre tal ka ti maw. San chu i min don ta lak lo ni si chu ngaidan, an ko dan hai dan maw. So ta san chu, Hmar artist ei ti hin kei, ti nuom ka nei a. An rate hi, te lei ti. Rate khawm hi, artist tuom hriet ka nei le, tel ka ti. Artist tam chu hriet khawm ka nei naw a, hieng tieng pang khawm ka na chu, iengzam rate an pek ding ti ruok chu ka zuk hriet naw a. Na chu, an rate khawm hi sukpung pek inla. Aw, harsatna hmun, harsa ngawi ngawi hai ta ding le ka ti bik na chu function lien chang dam hlak hi ti. Hieng hai hnuai dam chun a awm tawk pen la. Chun, a san chu hi lai hi a ka hril thiem naw lai zing khawm a, lo hre thiem la. Ka zuk thiem san chu. Mi pakhat kha 40,000, 50,000 ei lo ko a, eini mi kha 5000, 7000 vel pek chun a na na ni chu. Ni hriet thiem ta. Aw, aw. Le hin ei insie sang hi a ngai ka ti chu. Aw, aw. Tum da chun Mizoram amanih, khawlai lai amanih, hnam dang rate hai chu ka va ti naw. Eini sunga ding chu, an rate chu iengzam an pek ka hriet thak naw chu eini hai ei inchawi sang ngai ni lai tak chu artist hai hi. Ka en a. San chu ei Hmar artist hai hi ka, chu en la. Mi artist hai chu an che thei tai ti. Min fak zawngna an hmang a ni chu. Eini artist hai an ro fak zawngna khawpa hmang thei hi mihriem an um naw a ni chu. An thiem dan hai lak an ang vong maw. Aw, a thiem dan lak an ang vong bawk. Hi le hin a san pi ngam ei inchawimawi tawn thiem dawk ei tina bek bek na hlak pakhat. Aw, hlutsak ei tiu a, an rate chu. Chun artist hai khawm hin, mihriem en hai sien la. Ka zuk nuomna pakhat chu. Tun, kei ka veng dan hin ka ko ni sien la, mihai pek ang chu ka pek thei naw ding chu. Maw, hai khawm kha artist hai khan an adjust thiem ngai ni chu. Tun example a district huop maw mani, state level vel vel a ko ni chun chu kha chu a rate khawm suksang raw hai se maw. Hi le hin Hmar artist hi hla sei hla sak thiem hai, ei chawimawi lai zingin, ei chawimawi tawk naw, ka zuk tina san khawm um a ni chu. Chu chu, a sum le pai iengzam an pek ti chu ka hriet naw a maw. Chun pakhat ka zuk hril tum nawna pakhat chu, hla hi ei sak vong a ni chu. Maw, hla chu a tulai singer an ni vong an ta mi po po. Chu chu i awi am? Nang khawm home studio nei la, hla sak la khawm chu singer. La chu kha po po singer ei pa ti thei bik naw an chu. Tulai chu. Pakhatin hla sak le kha singer an va ni chak naw. Singer ei ti hi chu public choice ni kei ka ti ni lai tak hi chu. Mipui ditthlangna singer a um a nih. Hla sak chu ka thei naw kei khawm. Mobile thawng ka ta lo dang ta la ngai ban rang. Singer ve tho ka ni chu. Ana mipui a mi hlutsaktu um naw chu singer ka ni thei chak naw ding. Mi po po singer an nih. Na chu mipui hlutsak kha a ngai ni chu. Mipui hlutsak kha. Chu lai, hi lai a buoi ding ka ti ka zuk ngaituo chu singer hei tam bek a la ni chu. A tu lai taka dinga an lar te lei ti maw. Eini a bikin NC Hills tieng panga dingin Rosanglienna, Jedidia, chun Angela, an lar deu a, ka zuk ti peng ka ti ti a, love song tieng pang tieng ka ti. Chun Mortimer. Maw, anni chu ka zuk hriet po ni, a dang hai um an tih. Ana ka zuk hril nuomna tam chu an hming ka zuk suklangna kher san chu. Anni kha public demand a public choice an ni chu. Mipui ditthlang, mipui ngaisak an ni lei khan singer an va ni ta chu. Singer ei ni seng lai khawm khan invawr lar ti ngei ti maw. Kha kha ni chu. Kha lei khan singer khawm pui tam bek bek ta tu lai. Kei chu ka buoi tel ka ti, kawng khata ding chun. Hi lei hin a poi naw mi po po singer ei ni, ana ta hlutsak bik ei va ni, ei hlutsak hai kha vawr kai ei ti a. Maw, na, thu i min don khan, i mi ngaidan, thil en ngaidan, ka zuk hrilna, hlutsak ei ti a ei singer hai hi, a san chu, eini hai hi va hlutsak naw chun. Ei hlutsak naw ti nu lo min, mi chawisang lo ding hai ni chu. Chun, ka zuk request nuom pakhat chu. Ei hla sak hai reng reng khawm hi min a fel naw, a hlin naw an ti el thei. A ṭhen ṭhen an du an ti el thei ni. Kei lam chu ka biek ngai ni a. Maw, ei artist hai number khawm ka nei naw, tum ka biek naw na chu. Mihriem venna an buoi hun ding chu mi hi nuom kawl kawl a ei va kawl khawm kei chu ṭha ka ti naw ni. Chu san chu anni khawm sawl thei an na. Aw, a lo thei lo thil a ni chun chu WhatsApp hai dam number a ni chun message ei ti a. An hei nghawk ding dan chu chun pakhat. WhatsApp group hai dam hin maw. Ei nuom nuom ei etel khawm pui, anni khawm an phone khawm an heng zo zai ding e. Ka hi chi chu anni man hei nghawk ding dan chu. Anni chu hril naw ni hai. Mipui, mi nawr ding, mi lungsen ding vel khan dawn bawk ding maw. Na chu kha kha piengpui varna kha maw. Kha kha hriet thiem el ding a ni chu. Anni khawm, i mei ti va suk buoi ta naw inla. Ui, ti chu, et naw mei niu tina lem chun naw chu ti. Chun group hai reng reng khawm hin. San chu, eini hai ei va sie sang naw chun. Anni khawm hi, ieng ni lo a ni chu. Mipui chunga innghat ni lei khan, chun an buoi em em an chan tawk. Hi lei va suk buoi naw inla. Chun a tawpna taka dingin, ei hlutsak bek naw ka zuk ti san kha a sie zawnga ni loin maw. Mi hai singer hai chu, khi va ei sie, ei singer hai chu, a third position vel a ei sie chu ka dit naw chu. Mi hai singer level a khai singer sie pap ding, duoi lo ding. Hre thiem? Function lienna hiu hai lem ding chu, mi ei feel na zat zat an ni ka feel pap pap el ding. Fak zawngna theiin an sin kha, an singer, an hla sak thiemna kha sawr pek ei tiu. Ti chu ka zuk nuom a ni. San chu, tu chen iengzam an pek ka hriet thak naw ni maw. Iengzam an pek am ka hriet naw, iengtin am an um ka hriet naw, ana chu. Khi va, an fak khawp, an fak khawp, hmuna ding khawp khan, hei chawisang inla, ka zuk nuom a ni chu. Chun anni khawm, mihriem an na, an sawl chang, an mi biek ṭhat naw chang khawm naw ni ve, na chu khang lai ve khang ei singer hai chu, an inti thei an suol a ti vel kha. Kha kha chu hril lo ding. A singer a title khan va biek naw inla. Example a dingin, kei SK singer kan ta chu. Ei hla sak thiem, SK chan du deu, hla sak thiem kha va bel kher ngai lo, SK chan du tho vi. An zo der an ta chu. SK chan chapo tu lo mi an biek pei ta naw, an zo der. Ei singer pa chu. Chan du deu, ei singer pa chu kha kha ti ding ni lo. Hmar singer ni lei khan Hmar hnam kha. Ei Hmar singer pa chu ti chun chu ei hnam kha. A kawk hlak lei khan, kha lei khan personal takin. Kei hla sak thiem kan ta chu. SK singer chu an ti thei va ti ni khan SK chan du deu ti tieng khan. Aw, mihriem an na maw, um dan chu. An lo du ama chan du e. Ti tawp el ding na singer kha va bel sa naw inla. Ti chu. Ka ngaidan ni hla sak thiem hai. Anni hla sak thiem hai chungchang chu hla sak mi um ka ni naw bawk kei chu. Tulai hla suok thar. A mei ti ding maw, hla phuok thar. Hei ti le te. I ngai iengtin am i ngaidan, lungril a tawk am. Am iengtin am i ngai. Hla phuok chungchang hi. Kei chu ngai si naw ai sien la, phuok naw ro ka tina lem ta ni ṭhak naw maw. Na, tulai hla phuok thar hai chu lungril tawk bik bik um ta naw. A san chu, thiemna chu zuk zom form a, mihriemin va paw phak lo hi, a zuk phuok mei mei hla tam an ta chu. Pathien hla chauhin le thlarau um. Love song khom thlarau um a ni chu. Tun, hei ti ta mei mei la fam ta. Maw. Pu Paul Siemlien hai hla hai dam. Vawisun ni chen hi chuoi lo a ni chu. Chuoi lo ei ti ti maw. Ngai nuom um zing a san chu ieng am. Ni na tak a phuoktuhai khan an pal ram hringnun mitthli. Hnap le ti ro lungril nak ngoi a hla hung phuok a hring a ni chu. A zaihai khom a hring a ni chu. Hieng chu chu chu. Isu hung hma khat a hring dingin ka ti hlak a ni kei chun, mi pawl khom. Isu hung hma khat lawr khawm hma khat Paul Siemlien hai la dang hai, Pu Lalbiklien hai la sa hai, ti ngei te dang hai, maw, hai pro pu hai. A hring ding, a san chu ieng am. A phuoktuhai khan, a saktuhai te tawng, a phuoktuhai khan, an pal ram kha. Na ngoi ngoi a, mitthli puma hung ziek dawk a, phuok a ni lei khan, a hring a ni chu. Tulai a hla phuok chu chu, inhnawm an zuk fe le. Phuok el. An zun a suok a, in zun an zuk fe le, hla an hung phuok a. Khawlai an leng a, thingpui an hnik rak le, an zuk phuok a. An nuhmeinu a zuk call a. Phone a pick up naw le, an zuk phuok vel mei mei ni chu. Kei chu hieng chu chu. A hring naw ding. Music muk deu deu chu hla khom hi maw. Love song nia chu, thlarau um um a ni chu. Hi le hin, kei ka ngaidan chu chu. Tulai hla phuok thar hai ta ṭha naw ka ti naw, phuok ro hai se. A tam lem hi chu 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 chu. Ka ngaidan chu chu chu. A hring naw ding. Lungril tawk lo a. An lang, a zuk inlang a. An zuk ziek el. Chu chu ni sien a chun pakhat maw. Hla chungchang thu chu nuom nuomin hla hi ka ngaituo hlak a ni chu. Ei hla phuok hai dan reng reng khom hi. Ka dit naw pakhat chu. Tienlai hma met an hla phuok hai chu. A bul chang kha en la, a hung inruol zar zar ding a tawpna. Le khan a hung inruol vong ding. Tulai hla hai hi zuk ngai ta la. A bul a ṭai ding. A thunawna inhmu thiem naw an um leh ding. A chang la cha ṭhe ding. A thu kha en la. First stanza an inngaizawng. Second a an inṭhe ti dam a ni chu. Indawt khan fe thei ta lo a ni chu. Kha kha ieng lem ei ti chun chu. A motor lawka phuok a ni chu. Min ti tak che dai chun. Hla phuoktuhai chun an dawt a ni chu. Chang khatna en la, thunawn. Chang hni, chang thum an tawp. Hienga kha i ṭha. In ei bawl a, cement ei rem kha hoi lo ni chu. Tulai hla phuok chu inphut ta lo a. One khan khuo tieng am north a khik. Two khan hmar a khik, inphut thei ta lo. Chu chu a hring dan um lo a ni chu. Ai, hla phuoktuhai chu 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 ka dem naw, phuok tak tak lo na chu. Mihriem maw, mitthli tla ngoi ngoi a pal ram. Thiemna le hla phuok chu ei hriet thei la ni. Music ieng tieng phuok chi la, phuok naw kai chu chu chu. Hai kha chu chu chu. Durga Puja khom a sak pei naw hai kha. Ni puja hai le maw chu sak naw tap ding. A ni le, kum li, kum nga liem ta khan. Nang khom hla i lo phuok an ti a. Ka hla phuok hi, hla pakhat chu ka lo phuok ve a maw. Thil pei khom le. Hla pakhat chu ka lo phuok ve a. Na sawt te, kum li ti vel a, i sawt an ta. Aw. 2010, 10, 11 vel kha. 11, 12 vel kha ka ring. Sawt ta. Kha lai vel kha na ka hla phuok kha. Hla khom phuok ve a. A mi request tu le. A mi request tu hai hming chu hril dal ka ti maw. San chu hi hming kha ka hril pei naw. Chu hla ka lo phuok ve a. Kha lai vel khan Megadeth ti hai vel rock band maw. Ka ngai ngun lai kha ni ka ti. Heavy metal ka ngai ngun lai khan anni hai sai a kha. A thu kha, a zai kha ka hung siem an ta chu. A hla phuok chu. A thu chu ṭha chu ti. Chu, fellowship pakhat a um ding a ni chu. A khang lai khan, hla ka phuok ve a thu ṭha maw. Chu hla ka phuok ve ka ti khan, an hming ka hril naw ding a mi request pai. Chu i hla phuok chu, a thu ṭha chu ei ni hla recording i thaw hman naw ni. Oh ya, ka lo hril ding chance te chu. Kha, anni, an hming chu hril naw ning a, anni khan an hming request an ta chu mi mei mei khan ni naw, mi request ai um ka maw. Mamuli nuhmei ni lo an ni chu. Kohran le khawtlanga ṭhuoitu ni chu ka hla phuok an hriet khan. An mi hung ruk khoi a san ta chu. Kei hung hla ka phuok ka va ti kha ka hung thaw ta kha lai khan a zai kha chu. A heavy ta lo chu ni college ei zuk kai phut lai vel ti 2010, 11 college kai lai. HS ka tiem lai vel sap lai nik lai tak. A rock a heavy thei pa tawp a zai kong siem a ta. Zai kong siem a. Kong sak an ta chu hla kha. Chu hla kong sak a. Ka pal ram kha, ka ngaituona kha le khan inmil ta lo a ni chu. Hla kong sak ngei an ta. Ka sak a per hung ka per an ni. Per hung ka per. Hla ka sak zo per hung kha mipui lai ka hei tawm an ta kha. Mi concert hai dam, sap hai video en khan an lo man ve la. Khang khan thaw ding ka sawt na. Thaw ta lo hai, per hung prak ta nuoi a hla tawp. A siem a siem ka hriet ta naw. A heavy thei pa tawp a ka hei che vel chu per hung sap hai an de hon vel kha lo man lo hai. Sap hai chun min lo man vel. Lo man ta lo hai. Thaw naw. Microphone kha ei sir hluk lo kan ta kha. Sap hai ang deu a kha. Heavy ta lo kha. Ni ta lo ve. A chu naw chun. Ṭhuoitu hai. Kohran ṭhuoitu hai. Mani ni ti maw ṭhuoitu hai. Meeting an thaw a. Fellowship an khap tawp kei. Kha takin hla ka phuok ta naw ni kha ti. A hring chu hring a zai kha. Mipuiin, i mi ti ding ka spirit maw. Ka paw ram, a spirit kha. An paw phak naw a ka ti. Sap hai ang deu a ka guitar ka vawr hai dang ka lo man lo hai. Mi suk bam dan kha. Tu a ni le. A hla phuok chu a thu khawm a ṭha bawk a. Viewers hai ta dingin a thu nawn man ni naw le chang khat hei sak thei ding. Tu ta i. Awle, kha po kha vawisuna dinga ei zuk indon thei ni sien la. Hma tieng pang peia, hun hma tieng peia khawm hung nei pei ta. Fimthu a na mi tu ang khawm lo ngai si lo dingin ei hung inngen a nih.